Awe nos ta di bishita na Paulusschool. Paulusschool tambe a partisipá na e proyekto di Editech, ku un proyekto sumamente apart, i den e kaso aki Chromebooks pa e klasnan tres ku kuater tambe por haya lès via di e kòmpiuter. Nos por a weta kon e lèsnan ta wòrdu duná, nos por a papia ku dosentenan, nos por a papia ku alumnonan. Tur ta sumamente kontento ku e sistema aki, bo ta weta ku e alumnonan ta bin ku mas entusiasmo, Nan tin mas interes. Tambe nos a papia riba e parti di siguridat, pasobra na e momento ku nos a siña nos muchanan pa bai mas riba manera Google pa buska informashon, ta importante pa nan ta alerta tambe di kiko peligernan di internet por trese i akinan na Paulusschool nan ta siña e muchanan e importansia di bo paswoord, ku esei ta algu delikado ku no por kompartí ku otro hende. I kiko tur por pasa di e peligernan ku por tin? Awor ku nos a deal ku esei, nos por kontinuá trankilamente ku tur loke ta trata digitalisashon. I akinan Paulus ya kaba no ta djawe, ya ta mas di dies aña nan a kuminsá riba e trayekto aki. Nos ta hopi kontentu ku nan ta kere den inovashon, kere den digitalisashon, ku nan a kere den e proyekto di Editech i ku nos por a yuda ku e push aki pa Paulusschool por sigui bai padilanti tambe ku inovashon i digitalisashon. Un pabien na Paulusschool, na kabesante, na tur e dosentenan, un pabien na alumnonan, na mayornan. Un danki atrobe na futuro pa hasi esaki posibel i mi ta sigur ku nos lo tin mas proyekto den futuro ku nos por ta hopi orguyoso di mira Paulus bai padilanti asina.